Ketim wan çava wê deqan ser gerdenê, wê deqan ser gerdenê, wê deqan ser gerdenê. Dilber dilem buhayê stenadim malê dinê, stenadim malê dinê, stenadim malê dinê. Ez dil ketim wan çava wê deqan ser gerdenê, wê deqan ser gerdenê, wê deqan ser gerdenê. Dilber dilim buhaye tenadim malê dinê, tenadim malê dinê, stenadim malê dinê. وزی مال کشتر چکم جنر گزو جلالا، جنر گزو جلالا، جنر گزو جلالا. وزی دروی بپیچم بشیلانو هلالا، بشیلانو هلالا، بشیلانو هلالا. وز دل کتم وان چاوا و دقال سرگردنه، و دقال سرگردنه، و دقال سرگردنه. دلبر دلم بهای استنادم مال دنه، تنادم مال دنه، استنادم مال دنه. رزو سلاف گلو گلاف جبوه تماشاوان هجا گهدارن دلال هون لکوی دریبن لحر چارالین کردستان سلاوی مجبور هنه. پروگرام آوازن روج آوای کردستان پروگرام که دیروکی هنریه تدم هول ددن دیروکا هنر روج آوای کردستانی ام بینن زمان بلگه بکن بکن پرتوک وک بری آنا مجبور گوت ام دینن بردستا تاگو هون نب و ام بیجن خالا دین سر تیپان. میوانن وی خلک آهانه ده و تفدا بناوی سریکانیه بهیستیه. سریکانیا برخودیر واشوکانی جه هزارین سالا ده رهیوی با آخا کردستان تشویه دیروکک دور و دریج هیه. دیروکاوی هنری جیش الحلف و برده 3500 سال بلی میلادی و حیان اینو روح نسکنی دیروکا دانه و آفراندن الواجار سریکانیه. ام بیجن کانیا هنر السریکانیه مالا شاکر اولو تیناس کرن. محمود عزیز شاکر و محمد علی شاکر شخوا برای مزن. محمد علی شاکر دبستان میجی وک هنرمندی نوهاتی نوهال هندر استودیو بمرية شخواسي بيج بس حقي ينادي مستخوازم او ايرو بحثا جيانا خو بك امجي بلقى بكن تبخيري هاتي ما مستسر سر سر چاوا سپاسیا ودکن سپاسیا تلویزیون رودا ودکن و کارمندی همویان ریز سلاف و هموان صاغ بربي شخوا هاتنا تجبو ما خلاته راديو بيجي بيجي شهنازي شمرجي شهنازي شعرين تصاغ بش خم نهال الباجاري قام شلون استوديو رودا الباجاري قام شلون بله. اجل متى ما شدك كومنتا اجد نفيسين كام هول بدن ام كومنتي وايرو بخوينن باش تبي حياج ما بيم كاربن بخوينن باشه ما مستش خو ام دسبيكي ولو ج كورتا جيانا تده ام دسبي بكن تجمر ببيجي بي محمد علي شاكر كي. محمد علي شاكر 1946 دايك بوم الباجاري دربيسيه بلي مخوندنا خوا اسرتا ونافند واليسا قشتكي دربيسيه مقدان وجامعه جي من حلب يخوند بشتي بيهم شون سريكانيه بلي 1968 ده ام سريكانيه بجيبون ام شو الودري ادبون ماموستا جانا مني هنري اذكر بيجم 1966 ده اختاق مشوار عودك شي قند ماموساكي كري ماموساكي اللي قند بو عودك بيرو مشوار عودي وكري ومنو برايخ محمود عزوي شغال مدرس بكر ام القندابون انا يعني ماموسيما مجرجو ماموستجمر عود كوك بك يعني دوزان بك بعربي وما اج نظام كوك بكم اج نظام لي خيبي مرابو عود اخواني مالك كام شابكن تشلو بكن والله ده ده ده, ده اخر مشوار كوك كليكر تشرنجيبو نظام وهيدي هيدي هيدي يعني ما هيك بيبيتي مرشي براسي ما هيك ما بتجي ضرباسو ما من العودية تخيني بلورك ماجي هبو بري بلورك ما مستل بلور يتخص برايمه من العودية تخص جاوي العودية تخص من البلور يتخص اولو شيسو سيابي في حيا حزار ناتو شيسو حشتان دسبيكا سترانا ما يكم مشيكر. Strana Zeynebê. Strana Zeynebê helbest û awazê min bûn. Helbesta wê piçikî lewaz bû. Destpêka me bû. Mixabin yanî me ti dibistanê kurdî me nexwendibû. Me tiştek ji helbest û û tîpê heya tîpê erebî min dinivîsand. Bi rastî heya wê çaxê mamostakî me hebû Bêbihar Yûsif Berazî. Ew jêhatî bû rehma Xwedê lê be, dilowaniya Xwedê lê be. Me got mamoste van du sê stran çêkirin belkî ji me re te helbestê wan dûzan bike. Got temam mêrik ji me re strana Zeynebê. Wek me got sala 1968an dawiya 68an destpêka 69an ev strana hanê ji min re ew û strana Gulçînê ji me re vana şi'rê wan hebkê çêkir û me ji wê çaxê dest bi çêkirina strana kir. Ema berî wê fetrakê de, fetrak xweş xwe tak nuha hatin Serêkaniyê, mamoste Mehmûd birayê min stranê erebî me distra, stranê Aram Dikran me distra, stranê Hemed Ebd distra, stranê Îsa Berwarî, ê folklorî, ê stranê me yê hunermendê me yê Soran radyoya ku hebû di Bexdadê bi kurmancî diweşand wê çaxê, stranê Soranî Şemal Saib, Doktor Şemal Saib stranî xweş hebûn, Cemal Celal, Fuad Ehmed, Û ê mey badînî jî wek me got ê Hemed Arif û Îsayê Berwarî û Gulbiharê û ê du giştik me teqlîda wan dikir. Ê Mamoste Yusuf Berazî dengê Mamoste Mehmûd bihîst û li odê da got welxê dengê te xweş e çima tu stranê xelkê dibêjî? Ê got mamoste ma stranê min tune in. Ê got vay stran li cem me hene ez ê strana te dim. Çi strana mamoste got strana Gulîzarê. Were were Gulîzarê strana yekem. Helbest. Ehlê Kobanê dibê Sufet jî wecih. Sufet e Sufet xuyayî bera bera a me berazayî. Ew strana û Şîn Bûrîhan Şîn Bûrîhan lodê lod nava dil de û teldên bir lêcanê. Evana da mamoste, mamoste evana ji ber kir, kêfa wî gelekî jê re hat. Çû Beyrûdê komik çêkiribû. Koma serkeftin. Serkewtin. Serkewtin û serkeftin li wê derê stra kom li wê de çêkiribû koma mûsîqî. Ew çi sal bû ew? Ka ez mişter bêjim 69 70 de teqrîben 70 heya 73. 73 şer çêbû ew wek mesela Sûrî li vê de şer çêbû. Şerê netewî. Ew jî bela bû. Ew jî bela wela bûn. Wê çaxê di komê de bi munasebê madem munasebe çêbû rehmetî Ehmed Şêxo jî di komê de bû Remezan Nicim Omer jî Dirbêsiyê tê de bû. Îca bi îtîbar di komê de bû. Wî jî mamoste re stran lê dixistin û ji ber dikir stranê me. Carkê cara mamoste jêr got mamoste heflak çêbû wê çaxê reîsê wizarayê Libnanê hazir bûya bo navê çû Saib Selam. Kertê me ne kertê ê Cem hen ji xwe belga belga bi şwer şandiye. Cem heye. Gotî jî strankê da bisrê Mihemed û rehma Xwedê lê bû got fediyê wekî bû gelekî qenc bû gelekî dilsoz bû erê welleh. Goya xi stranê min tune mamoste da çawa goya stran vay strana gewrê helbesta û awazê min wana û strana di baxan dilberim sorgul weke bilbil dikim meylê şerê ma rehmetê Cegerxwîn û awazê rehmetê Yusuf Berazî û tu jî wan du strana bisirî lo tu firqê di komê de ne stra wella û hêdî hêdî bi ser ket ya mêr. Îca piştî wê çar stranê din jî da mamoste Mehmûd Yusuf Berazî. Rabe ji xwe çavê re ketî û eman dilo û du stranê din in walla hebs û zindan û stran girêdê dibûn. Ew jî çûn. Ber dilê min pir şêrîn e. Kîjan e ber dilê? Ber dilê yan yan eman dilo bû. Eman dilo, eman dilo. Ew jî çû edgehê Bexdadê, ewana jî ew jî li Bexdadê ne hema kî biçû ayê tomar bikira. Na. Sê komîte bûn mamoste. Komîtek a strana. Te hatî te te bistirê dengê te hela ka got min xistin odakê, Mehmûd got min xist odakê giş ximaş kirî. Got te kala bistirê. Bê bê amûr e. Bê tu amûrê musîqî. Got min dengê xwe bilind kir û bilind kir ya dê rebenê distirê min taş tu distirê min. Deng dernake la got Xwedê ez ser neketim. Derket got nacih. Ew komît yekî ereb yekî kurd yekî kurmanc tê de. Ê kur ê kurmanc Elî Elî Merdan de bû. Elî Merdan. Meşhûr meşhûr viya. Wanê tirk û ereb nayên bîra min. Tiştêk Mehmûd ji min re got mamoste. Komîta de komîta a deng serket temam ka musîqa kîja te bistirê wela stran filan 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 a musîqa wê Ne ji erebî hate bibirin, ne ji kurdî, ne ji tirkî. Ew komîtî jî temam muwafeqe dikir, ev jî temam. Şi'rê wî hala ji me re wergerîn, hala ka te şi'rekî ê kê ye, ê filan e. Îca bi îtîbarê gişt ku ê min e. Ji bo. Yanî ê gi bistiraye mana xwe hunermendekî baş bû, resen bû. Ne, ne îmtîhan çê neba, çê nabe kes em aribê wela filan û çû ez geh. Ka berê ji mir bê wanê ku em çûne, bera bê bi komê re, koma mûsîqa a ez gehê, gi pêr lê xistî, bera bê ji min stranekê bîne. Wala got ew jî şi'r jî me wergeran serketî temam tehwîlî êca stûdyo kirin tomar kirin. Ê mamoste Yusuf Berazî got mamoste got bi Xwedê êm ez ê pir ez şi'r çê dikim. Ez helbesta çê dikim bi Xwedê awaz mamoste Mehmûd awaz pir jê lazim in. Her Beyrûdê jê re awaz lazim her Bexdayê tomar bike awaz jê lazim in. Helçî ji ez ketim meydanê wek mişter got ew sê stranê pêşî min çê kirin. Û ji wê çaxê di 1968 bi dawiya wê 69 dikare dest pê bike, îtîbar bike û heya roja îro me helbest û awaz êrişê dikirin. Û ew jê diçû Bexdadê, diçû di Urdun carna diçû Ewropa, diçû Beyrûdê, çi yanî çi şahî hebûn, çi pêşeng hebûn ew wî distira van awazê min. Ê pir exleb ez dikarim bêjim 170 stranê min ji helbesta awazê min gotine. Hinek jî ne ji helbestê min awazê wekî din in. Evane giş muwetheq in, me giş nivîsandin destnivîs, giş îthbat hene. Wan jî tev dî bisewirîn em ê em ê mamoste xwendina te çi bû te çi xwendin temam kir? Me wek mişter got min lîsa li li Dirbêsiyê bekalorya ilmî hebû. Edebî wê çaxê tune min li Dirbêsiyê min qedand sala 1966 bi dawî kir. Salkê çûm min Mistefa Xas xwend mamoste. Sal Helebê ez bûm mamoste. Piştî wê ez hatim piştî mamosteyê min dîsa bekalorya edebî min xwend. A wêjehî, a edebî îmkaniyetê min hebû. Îca min çû min li camia, min fakulteya Helebê min zimanê îngilîzî temam kir. Îngilîzî te xilas kir, tu mamosteyê îngilîzî. Ez bûm mamosteyê îngilîzî. Bes berî wê ez mamosteyê musîqa bûm. Heta ke min sefxas xwend. Min pênc sala min mamostetî kir û musîqa û resim min da. Şêwekar im jî. Belê hevjîna te ji Amûdê ye? Hevjîna me erê ew barê em zavê Amûdê ne mala Hersan erê mala Hersan me hevjîna me. Navê çi ye hevjîna te? Gulcîhan Hersan. Zarok çend in mamoste? Navê wê jî Rehmetî Cegerxwîn ew û Yusuf Yusuf Hersan Yusê Hersan jê digotin. Çi şair hebûn giştik exleb li mala wî bûn. Îca xuta ku ji dayik bû got wela îro keçek ji me re ji dayik bûye got bara navê Gulcîhan be. Ev ya tesmiya rehmetê Cegerxwîn e. Zarokê me sê law in û keçek e. Te behsa tiştekî dikir te diresimînî jî? Wela min şêwe erê min resim şêwe gelekî çê dikirin, tablo çê dikirin ew jî giş exlebê ê folklor bûn û xwezayî tebî em çê dikirin. Lê mixabin mamoste destpêkê mala me serê kanî biçûçik bû û resim jî odak jêr yanî xas lazim e. Rabû hêdî hêdî resim çend tablo çêkin cak hevalê min kî dihatin radê tablokê vêya mamoste vêya bidim vêya bidim du tablo tenê filitînin. Bêrîvanê yek jî? Yek jî Bêrîvanê û yek jî Palevanê, paleyê. Ya piştî paleyê dikin li qatvanê lo têdî pûş bû bin çengê wê de yê wana filitîn. Wana jî mixwe serê kanî axir wana miş irhabiyar neşt. Ji DAIŞ neşt bi xwe re anî van. Mala te serê kanî çi mamoste? Kevçîk danî. Rewşa mala te çawa ye anaka agahî serê kanî? Mamoste ev ya to anay toşa me du dayê mixabin yanî mal giştik çû bi xwedê. Tiştêk tê de bû keda min 75 76 sala giş çû. Û em hatin Amûdê cara pêşî jî em hatin Amûdê em serê em Sûrî derneketine. Em çûn serê salê berî serê salê em heyvekê mîvantî li Kurdistanê ma cem birayê xwe Mehmûd. Em hatin ji Amûdê em derneketine welatê me yê duda Amûdê ye. Belê tişkî te bi xwe re nanî belgeyê te Amûdê te muzîkê. Ev belge wek miştergo ew şahidê me me ew bawername em jê dibêjin ê jê vê yekê û heya kingî heya cama ewana giş li gor man mixabin. Mixabin. Sûretê me ê sefê pênca di wexta dest pê kirî min girtî û heya. Arşîfê we tev di li wir man. Giş li wir man. Û kemancak mabû emrê 200 sal bû a Frensî bû. Yanî bû viol a Parîs. Mala te ana rewşa wê çî mamoste li destê Mamoste ana dibêjin ketîbakê Stilema dî Sultan Murad esker nivana dorayê pêçanê kirine manteqak eskerî û û xebok me jî hebû dibê ew jî kirine hebs zindan ew jî kirine zindan ew tiştê me Mala hunerê bûyî mala zindan. Giş tê diman giş te kem nizan çi mesele pê hatî heya Belê. Hêvîdar inşallah nêzîk em werin serê kaniyê em li wir bin mêvanê we em ne mêvan ji xwe em em xwediyê mal malek inşallah. Walla em xwediyê malê ne ka em çawa bikin heyran çavê te me. Mamoste em em berî behsa berhemê te giştî bikin em stranekê bêj. Belê. Ji xwe temaşevan maşallah vayê yanî hejmareke pir mezin li me temaşe dikin silavê me ji wir hene. Mamoste Mihemed Elî Şakir mêvanê min ê dinivîsand ku min dinivîsandin bê kî bû min navê te negotibû min bi stranê stranê te gotibûn. Te ji me re Zeynebê pêşî bêj mamoste. Zeynebê strana min wek min got strana yekem e çîrokek wê hebû. Kerem kir. Çîroka Zeynebê me ana guhdar kir. Em wexta me re ciwan be te dê le me re dila digirlo. Ciwan bûn Zeynebê jî keçik kilkî xweşik bi fi'len wek li gor wê pesnê xwe yê. Ê ez ez hîn min eskeriya xwe neçar nekiribû. Çûm eskeriya neçar kir hatim çar sala em îhtîfaz mir kirin. Em dewra museqefîna bûn. Em hatin me dî keçik ji xwe re çûyê ser dilovanê ew ji xwe re çû zewiciyê. Zewiciyê serî bû ê te ma dilê te ma. Îca îca min gotiye lê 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 belê ji vê eşqê ma bêhêvî van xêrnexwaza xwe dan nêvî em negihaştin hevdu. Ew jî û gewrî jî gewrî çîrokek wê ew jî. Çû bi eskerî şê xêrnexwaza çi ye? Êrê ê ya em hatin çûn pere dilo. Tê bêjim mamoste ya kerem kir kerem. Vê stranê ji ji temaşevan her bêjin. Erê wallah. Dilo ji êş û derdan ay dilo Ji êş û derdan dilo Ji êş û derdan. Canê xwe avêt kezebê dilo Ez herêm ku de ay dilo Ez herêm ku de dilo Ez herêm ku de Derd û êşa min e bes bû dilo Evîn hat ferde ay dilo Evîn hat ferde dilo Evîn hat ferde Ban dikim dil û lêvan te Zeynebê Biçûkî wek kulîlkan û dikî vebê Ban dikim dil û lêvan te Zeynebê Biçûkî wek kulîlkan û dikî vebê Cana me li dênê bira bê te tu nebî Emrê mînî mayî bira tev emrê te bî Jiyana me li dênê bira bê te tu nebî Emrê mînî mayî bira tev emrê te bî Wet hesreta dîna te Şev û roja lêviya te Ay lê dînê Zeynebê. Ti carî têr nebû mij dêmê te spî Mîna kulîlkê sibê li ber avê vebî Ti carî têr nebû mij dêmê te spî Mîna kulîlkê sibê li ber avê vebî Ji dîna bejna zirav çavêm têr nebî Çavê reşî belek lê ji xwe diritib kîlbî Ji dîna bejna zirav çavêm têr nebî Çavê reşî belek xwe diritib kîlbî Wek hesreta dîna te Şev û rojê li hêviya te Ay lê dînê Zeynebê. Lebelê ji vê eşqê eman bê hêvî Van xêr na xêr xexwaza xwedanê nêvî Lebelê ji vê eşqê eman bê hêvî Van xelka xêr nexwaza xwedanê nêvî Em bûne wek keleka dûr bûn ji kevî Nîvê dilê min malbat ez ba binêvî Em bûne wek keleka dûr bûn ji kevî Nîvê dilê min malbat ez ba binêvî Wek hesreta dîna te Şev û rojê li hêviya te Ay lê dînê Zeynebê. Wallah saeta te xweş be û saeta Zeynebê jî xweş be. Hişt ku tu vê strana xweş deynê. Law Zeynebê dibê miriyê law bi ser. Sed rehme li gorayê be. Erê wallah sed rehme li gorayê be. Belê mamoste. Dest û hestê te yî sax be Rabbî. Mamoste ê te geleka stranê te gotine. Belê. Kêm zêde yanî çend stran te çêkirine û kê stranê te gotine? Mamoste ev suala ye bû du pirçe. Mamoste ewlî çend in? Ewlî çend in? Me got 69 de me dest pê kir destpêka 69 de. Ez karim bêjim 300 stran me çêkirîne. 300 stran. Helbest û awazê min. Helbest û awazê te ne. Te te dî te di pêşgotinê de programê hat te gotibû çel 42 na 48 in. 48 ew ne helbest ne ê min in. Awaz ê te. Awaz ê min e. Ê mamoste zêde dibe hinek her şeir tên ana yanî çi mûna babetek tiştek çêdibe em em şeir stranê ser çêdikin. Zanî çawa yani. Îcar tu karibê 300 wana di dor 48 heban e. Vana giştik jî destnivîs in û hinek jî min xistin laptopê xwe hinek di di mobaylê min de ne. Te ev pirtûka hanê bi navê çi û. Mamoste ev ya destpêkê hevala ji me re vêya çap kirin destpêkê ev ya pirtûka min yekem e nav û nîşan. Wa tabloya te jî li ser e a Bêrîvanê jî li ser e. Gewrê ez Zeynep ev ya Vêya pêşengek çêbû, me anî Qamişlo, min goya bû wella tabloyê min giştûne. Got na illa te wê tabloyê bîn a berî ven. Hatibû cem dîtibûn. Got tê wê bînim da, îja vêya kirin ro. Ev çend stran tê de ne pirtûka hanê? Mamosta ev ya 108 stran bi zebt tê de ne. Hîna qeyametek mane maşallah. 108 di vê de ne. Û vê derê 25 evana 25 destpêke 2050 Mamoste te tev di belge kirin te danî awazê kê ne peyvê kê ne helbestê kê ne evê gi tê de ne ev giş ê te ne yanî. Evana evana heya vir vir û pêvê vir û pêvê evana bina bina vêya zanî çawa Gurzek ji ristên ristên helbest ev gurzek ji ristên helbestvanên din a awazê Mihemed Elî Şakir Mihemed Elî Şakir û Wana her yek ê Cegerxwîn in, ê Osman Sebrî ne, ê Melayek Îdirî ê Cizîrî ne, hinek gelkî ne navdar in, hinek ê Mamoste Deham Abdulfetah in. A vana kiçik her kes mafî ne. Îca vana hindik ne bes e, ê mayî di vir de ne. Ji xwe ê din tev dana fehresê wê jî û ê dijî em ê tev dî em ê bisewirîn wê li cem me dakeve pirtûkê. Tamam. Ev ya yek ev çû vêya. Û ca ê ji te re stran in, kê ji te re strayî? Te dayî kê stran? Em ê bise me qala wana jî bikin, wana hîn xelas nebûne wana. Evana 5 deqe 6 deqe me may ha heya ji me bê em ecele bikin. Ama wala nizam çi li Program dişî. Erê. Erê wala. Ev berevokeke 170 din. Berevok dido. Ev jî berevoka siya 170 din. Ew jî 170 din. Mamoste kêş ter strayê te nav gotiba. Mamoste kêş min stran bi xwedê giştik navê wan nayê bîra min. Em ê em ê ê nivîsandin em ê daxin pirtûkê. Evan ê pir navdar ê gina ê stranê bi stran ji bîra min der ji berge birayê Mehmûd Elî Şakir. Ê pir stranî misalan te dor 170 stranî. Belê. Rehmetî Hemid Şêxo 10 stran stranî şeş helbest û awazê min û çar jî helbest neyê min awaz awazê min in. Mistefa Xalid xwarzê me xwarzê me kasetê do me jê tomar kirin. Hüseyin Şakir. Şêrîvana Kurdî. Şêrîvana Kurdî Sîpan Hisko. Ayfer Tatwanlî ev dirketim ma çava û Sîpan jî ev strayê ez ku danim. Belkî evanê bakur nizanim piştika. Gulistan Perwer Ez keçika kurdî me. Ez keçika kurdî me ho yeman. Ev jî a te yê? Awaz û helbesta te ne? Helbest û awaz. Belê. Zêwa. Zoya. Zoya ev ya tene bûka xwişka. Çavê te? Ew dibê çavê te. Helbest helbest ev ya şi'r a min e bes hinek helbest helbest û awaz jî stran be stran. Xoşnav tê lo straneke zava dirkê stra bû. Zû de ew xal dikir mîrê. Pîroz bil tebûkê zava. Eywa zava. Zibêr Salih strana Dotmam strayê Kerkûkê strayê. Elî Gaban ew stranek mabû ew ser Efrînê çêkiribû. Her her bijî Efrîna delal kera berxwedanê kirî klîp jî bêr. Cemîle berê Qamişlê bû Cemîle Birzencî bû vê de ew Birzenc şef birdan biborîn. Cemîle Yusuf ana ew ê jî ana du sê stran hazir kir berê stranê me stran bûn. Ma ew stranek te têdî te jê hez dikir. Ew strana Çi kê te fêr kir. Kê te fêr kir. Seîd Kîkî layê xwişka min ew jî çend stranê me strayê û dengê wî xweş bû. Çi bî dengê Xalî Mehmûd. Selah Kîkî ew jî xwarzekî me bû vana giş. Ez ê vana tev da binivîsîn mamoste. Yenal Tahir ana sê strana hazir dike. Yenal Tahir tu nas te dî di televîzyona te ew dengê wî wekî wa tînor. Ew ya mamoste evanan e. Evanan e. Û ji xwe em ê jî Stranê ê rehmetî ê rehmetî stran e. Zeynebê ê rehmetî Ehmed Şêxo helbesta wan Zeynebê û Gewrê û Berdlên pir şêrîn e. Şivan pez daxilçiyê ez keçika kurdî me û gava li me hat Eyd û Erfat. Belê. Mamoste te ana got ê te ji me re hazir kirî tu wê bêj û çîroka wê ji ez ê hebkî li nizan ez ê li produserê me mûm bikim egem karibin dema xelekê dirêj bikim. Gewrê ew çîroka wê heye eva dibêjin çi çîroka Gewrê mamoste tu ji me re bêjî. Ew jî gewr bû me jê hez dikir ew jî mesela em çûn eskeriyê em hatin Ew jî çû. Îca me gotî nesîbê me tev nebû ne bi destê min û te bû. Xêr nexwaza em dûr xistin lê dilê min cem te bû çû. Ew awaz û peyvê te nivana? Belê, belê. Îca wextê me. Ev di çi salê te nivîsandi mamoste? Mamoste her yek jî ji tarîxa wê ser heftê. Zeynebê 69 dawiya 68 şêst niha vêya heftê. Belê. Her yek tarîxa wê li ser wê ye. Perçakî gewrê te ji me re bêj hema du meqta ji me re bêj. Ê dibe. Kerem bike. Em dubare nakin jî. Em ê perçakî bêjin. Carkê miş. Çavê wê reşî belek. Xwe berda nav dilê min, min jê ez kirî gelek. Ay gewrê, ay gewrê, ay gewrê, ay gewrê, ay gewrê gewra min. Carkê min ji xwe rê dî gewrek, çavê wê reşî belek. Xwe berda nav dilê min, min jê hez kirî gelek. Ay gewrê, ay gewrê gewra. Nesîbê me tev nebû, ne bi destê min û te bû. Xêr naxwazam dûr xistin, lê dilê min li cem te bû. Ay gewrê, ay gewrê, ay gewrê, ay gewrê, ay gewrê gewra min. Nesîbê me tev nebû, ne bi destê min û te bû. Xêr naxwazam dûr xistin, lê dilê min li cem te bû. Ay gewrê, ay gewrê gewra min. Ay saet xweş, saet xweş. Me xwe çima ji ber demê me nema em lêbûnê dixwazin ji bînerê delal. Erê wela. Mamoste ji xwe yanî kêm zêde em dizanin ku dem kêm yanî hindik li gor keda we kirî û karê we kirî. Ji xwe karê we kirî jî pir maşallah. Ev ne minetek e bravo. Ev ne minetek e. Hinek ji bo kesek ji me re bê eferin em xizmeta hunerê kurdî bikin. Ne minetek e, minetekê li kesekî nakim, gazina ji kesê nakim. Çavê min e. Me xizmeta hunerê xwe û miletê xwe kiriye. Mamoste wexta gi kesekî stranê te digot ya ana dibêje ê te şert û mercê te hene yanî yan jî kê digot berê jî û niha jî êk dibêje ji xwe re dibêje û Ê walla ana vay ana tomarek keçek min li Swêdê hûn dikin sonî şirketê Tirkiyê van berhemê me giştekê bê parastin. Ji bo însanek bistirê bi kêmanî ama ama muwafaqa me bistîne. Hinek di stranê me distirê nabê kê ey kê jî dikin ê xwe. Ev e ev e a a a qebheta mezin ev e. A dî jî distirê bê bê muwafaqa me û û di distirê jî nabê helbest û awazê kê ne. Yanî yek ji me bê wela mamosta dixwazim bistirêm ya bo helbest û awaz bê ê filan e û dengî meqbûl kare bi vê stranê ji heq derkeve bira bistirê. Wela me to qurûşek ji kesê nexwestiye heya na. Heya na yanî ev 51 salê me di huner mecalê hunerê de tiştek me fêde nekiriye. Ji xwe mamoste aneka belkî gelek ji me temaşe dikin li ser YouTubeê ev ev xeleka me nîhanê peya dibe li ser toreyên medyaya civakî bi hemû şax û paxên xwe yê Rûdawê belav dibe hûn dikarin lê binerin sibe dist be hûn kengî bixwazin karin lê vegerin û ev tev dibe pirtûkek jî di rojê bê de hûnê hûn dikarin hûnê bixwînin û li ber desta bijî. Mamoste ji te têr nabe. Destê me jî te nabe. Agahiyên baş me ji te wergirtin. Walla destê me jî ho nabe. Ez çawa demê me xelas bû yanî. Erê walla me hezîra xwe tişkî nêkiribû. Tişkî bêtir çû Ne. Mamoste stranek talî ava te a ber dilê min pirşêrî. Em ê vêya bêjin ev çîroka wê heye tu bêj berî tu bêj. Ev ya tune na. Ber dilê pirşêrî. Ber dilê min pirşêrî ne wek kulîlka film û bîna. Em ê vê strana hanê bêjin. Ji xwe bi vê stranê jî em ê xatirê xwe ji we bixwazin. Hêvîdar im we demeke xweş û bi sûd li gel me bihartibe. Wek em dibêjin dîrokek dûr û dirêj hunera Rojava. Rojava erê ji her çar perça biçûk e lê mezin bi hunera xwe. Ma hema hema Rojava cegerxwîn û bêbuhar û milayê tîrêj ma vana hindik in vana ji Rojava ne. Aram Dikran ji Rojava, Hemed Şêxo Rojava, Seîd Yûsif, Seîd Gabarî ma ava û ma vana ma ka di kî de di kî de hene vana. Em jî dibêjin hunereke mezin e maşallah dîrokeke dirêj e. Em ê vê strana hanê biqedînin lê xelekê meldar in her pêşem li hêviya me bin ji xwe sebtê jî xeleka me ji bo nifşê nû heye ew jî saet dehê êvarê. Kerem ku mamoste vê stranê bi xatirê xwe ji we dixwazim. Ber dilê min pir şêrîn e Wek kulîlka bil mubîn e. şêrîn e Wa kulîlka bêl mubîn e Dilê min bo te bevîn e Bê te min gazî û xîrîn e Hela were şêrînê derman ke vê birînê Hala were şêrînê derman ke vê birînê. Gavem çavê te weke xabûrê Bêbînî li û dûr û dûrê Çavê te weke xabûrê Bêbînî li û dûr û dûrê Bêlingirine li hûrê Li min xistin birên dûrê Bêlingirine li hûrê Li min xistin birên dûrê Çi xabûrek bêkevî we geliyê tev devî Çi xabûrek bêkevî we geliyê tev devî. Spas mamoste.